Meni babam öyle adam edi, men de yapmaycam deyim, saçmaycam deyim, dayanamayım, vaqıt kelgende pencereler içine östürem, soñ anda bir krovat etem. Men yedi yaşım, sekiz yaşında edim, tütün arasında yatqız ediler, tayaqlar üstünde, anav tütün tayaqlarnıñ üstünde matrazım, saba saat yerge yarıq tüşkende spes kelip ayağımdan çekip turğuzıp, Barıp, kün doğğan soñ tütünni qoparmay olmay edi, qopmay edi. Ana, saba tüt yarıqlanğanda barıp tarpilernen tütün qıra edik. Aranda yatqız dediler. Soñ aqşam keç keçek anamıznıñ yanında oturıp, svet yanında tütünlerni qoyıp, qoyıp ana tütünlerni baylay ediler. Soñ tükler yapıp otpravit etile edi zagranitsağa. Men kettim, gece qaranlıq edi. Saat onlar edi, vobşem, podrıv etmege, maña gece qıçırdılar, granata attılar. Men mañlayımdan, ana bu qolumda mına şıram, e ayağımda da daa yarası tura. Yaralandım, sesim coyuldı. Bağatırğa alıp kettiler, anda qartbabam, bitam bar edi. Anda men bir afta yattım, soñ topallay-topallay keldim, işte yıqıldım dep. Öyle de, eger meni alğan olsalar, qorantamıznıñ episini atacaq edi. Olar saat ekigece erik samogonını içip, aşap oturdılar, qayttılar, bir şey aytmadılar babama. A saba kelip, pencereni qaqqan vaqtında bir cam tüşip kitti koridorımıznıñ. Zdravstvuyte, dep, çuval baqla bar edi, eki çuval ceviz bar edi. Pistoletini tuttı, töpede qapaq bar, artta qapaq, qapısı da bar. Tüşersiñ anda, dedi, ya rasstrelâyu. Kapitan. Beş tane yıldızı bar. Öyle bir qıyanet soyu keldi. 16 kün ötmek kelmedi, soñ ötmek keldi, o ötmek zamaska kibi, able tutıp sıqsañ tübünden suvlar aqa edi. Pıçaq kesmey edi, onı yipnen kese edik. İnan, 55 senesi birinci bardım köyge. Birinci daa tatar körmenler. O köy cıyıldı, keldi, bütün qırmısqa kibi tatarin poyavilsa, aytqanlar onıñ üçünci közü bar artta, eki dane ragası bar. Barıp üyümizniñ, babam rametli, 26 biñ kümüş aqçısı bar edi. Baba, cıymañ aqçını, aşañ, cıymañ. Cıydı, cıydı aqçını, soñ bir kün qazayin satam dedi. Aldıq, babam aqçını knijkadan snimat ettik, bardıq, qazayinge aqçını alıp bardıq. 26-ğa dogovor etken üyin, qızı keldi Sevastopolden. Tridtsat tısyaç edi. V obşem, alamadım, amma babam ölgende bile üyün ayttı, üyüm, üyüm dep.